Sing sonang kai Rusem sosing ni mera bari long se dolo kidona ko athela bangga se rusem sosing ti mate karbi adia ti kim bang lo alangli 76 pini dia anniversary buka chikimo pon phansi pini litum dak wang eklo lap wang bana dak alangli phan chikimo pon la pena hirjume satame ni litum hin pen chohang pon lo jate ke wang jilang ni satame karbi ara tatum reng dok reng ni pen ke dolong ji phan la pen si ning duk me alama ngala puhan lo karbi no thomas council aningkan wang satame dead anniversary bang ke talon pon berbon satame la birth anniversary bang ke talon pon pe de ti la sila bang so pra ni litum hin pen ning duk par pik lo la si alang litum phan satame la bang so media hong jai pen tuning rile thot lo ke bang jilang ani bang ke dead anniversary la pu talon chot poe kali birth anniversary ta talon pon ang ji pusin litum hin pen hang pon lo la pen ahok lo tema rusem so sing ti ke karbi khe momo satame per theru retik ke karbi khe reng ber nang ji pu akemang ben salang li chapa duk pon lo so ateng si district ta long pon lo la pen alang li akemang bang la hen lo det long reaching thur nang jip lo tang te la pen karbi khe ching thur nang jip lo te luga charlie hen dihina na thu la pen pindeng support na thu ching thur pon nang ji pu akemang ben si alang li claim pon lo satame akupai galang no jok apor pe alang li chiwoi nang jui lo la si non ilituma owe bang mate non karbi no thomas council kachari jakong lage du tum satame rusem so ti alang li akemang ka papleng pon ji phansi claim pon ang ji pu sila bang so hong jai pen litum hin pen chon gri pa dikrim la kardo ke chini ho lo chini pet lo iru samsung sing ingti
Karli Arni lo masih andingkan bang labang isi government Karbang Thomas Council masih isi hitan sayang deng lo sila bangso sayang deng peneng lethot kami ilitum kadu ko jitong rapsar lo penalang tum ahut ke klaim kedam ala bangso alamu te tum citan lo lang tum kisung ge boy pen tum karbe khay phan la bangso na klaim pinadam pe lami than lo lasi tum hala bangso pen isi atir chen pen si non uwi ki mi tum hitame non pini joy ke joy phang hut ke klem ke dam unu hut itum ke tok lang ke the ka bang putin tum tame alang li tum ngan su se li tum ko son si kar be khay phan itum klem pithegi ma la bang so bang ending ke dot kut pen si klem dam nangi ing tining thir et si klem dam nai pusi li tum pini tame me lang we than no pen anu tin tame alang tum la bang so kaya la mo lam ti than pen itum alang tum han churu pajir lo itum mane long ri long pat e hawar thetan itu bhai thik pi ben pini pi the dorbar long kar bia khei bhan si khei kang thim pula so enong chen ben ke do ke thak dim tum long the ka pon se janoi nang tum tropen ni le kar biang long rat pini la bangalang tum abang so karli arni ki ku morni ado ke tame pini la bang so la tuan kir ke klem da ma sai do an phan ro pajir pen il tum la bang so jakong horang enang bu do we kar biang long rat phan ta chuning sisi nang tum thro twin chuning lo amahang ke thega hut pen la pen ke that anniversary hut melur kai chot chikimo ponchot lapu bangkali det nangji ili tum non pini arni ili tum labang so akar biang long long ke do long ke arnama hirjume pen ili tum kaching honai ru samson singing ti alangli amahang ki thek pen ajoksi alangli district Karbi district council alangli pelong tekang lo lasi alangli phan ke ilitum kado kawe sitami solang do arad doan Karbi lapen inglong khai doan ke alangli phan ning chingduk tangji pima alangli ilituma phan labang so regional anglong ilituma phan epedolong lo lapen ilitum kado kawe tum sitami alangli ake mangpon lake ingthirset lapen mepik alang liya ke mang ke lake culturally, educationally, linguistically, lapen socially. La ilitum alang liya ke mang ke ilitum Karbi lapen inglong akhai anaphan kadu kawe labang so alangli mang kahiman ateng si ilitum kadu kawe sitame Charlie dunai lapen ge claim nangji jasemet Karbi Anglong Autonomous Council tum alangli tum la alangli ke mang ateng pen ke claim pon dolo lapen anso se ke claim pon to take japan labang so linguistically la culturally educationally lapen ke ladak economically labang so kaching thur ji aphan ke ansu se non iprang ke wang ji aphan ke non ke klempon bom lo lapen ansu se klem bom nang lang lapen klempon peme nang lang ilitum adet kachirai kom ji aphan pulong te itum freedom fighters atuma phan ilitum chiteng ne nang ne lapen ilitum alangli ilitum aphan ke inut ituma phan ikang hon pit pen ajoksi arna mahirjume pen ilitum alangli phan long lo lasi solang do arad do an sitame Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok kado kawe atum sitame ning isipet pen alangli phan Karbi Anglong East West di Mahasauta pini alangli that anniversary long chekemo pon lo pusi milur chekai pon lo pusi la kado kawe ning ke thepen wang lo lasi la All Party Hills Leaders Conference la pen ladak social activists atum nanga chitong dundo la pen ke Halloween pen ha chera ha hamren pen alang litum so that sitami alang litum keso sitami alang litum non herlang alang li operation sitami alang li pini nanga chetong dun alang li hemasor pen na chetong dun la pen pini ka chetong do ana phans tami akiro pilo la pen ke ning ka chithelo non iprang ke wang jilang ke labang so ilitum ning arlo chibi ponang ning isidolo na kardom kechok litum Karbi Anglong Autonomous Council pensitalon palo nadak brand secretary hamran lo lasi ka chetong aradoan la peneli tumalong alhisar poman apeng lo litum ningi chethenai chinghonai 20 nong batang so MLA Robsington Sarakai penang lo Karbi Anglong Autonomous Council chairman chetong pia kai la pen hamran municipal board chairman
berhenti so penang lok awat komisioner kai kai tu lasi daga bangke pining lege non lege klemong le lo ile tum kadu we nang le tuman da chini lo je nang talon bom wang bom sin non bangke trok sikep lo trok an cheng lo lasi kadu ko we ke damtang lo ke banggi an bang ile tum alon ke pi abang sinang po de simbolik is sab bang ile tum maningkan bang da klembom lo non bang son si ile tum las samson sing ti kitiar ni le punoi ma manga thekar ni le punoi alon ki pia bang le tum bang putin da ma thanang po pena ke prek ke doan dak karbiang long tokan warat ma dak thek resel tum na political tum le punoi social organization ma goreng awar sai choklem tum le punoi bang putin da le tum chirap chitu pensila society bang chuni athin ni liklem wong mane klem wong kumane ma thabang wong pa sai kali lage le tum karbia phansi ma karbia rat phansi a hirjumi ma kacing thora pan nang klem pit kang bang pulong la sipini dak tamele tum chukimu ponong lo asi ka chukimu long ile tum nengkan bang son dak si pining darat cetong lo la pen ga cetong rat man da ile tum luhi sarpo tum tame the ni than pon lo la pen dak alang nikai lamu tame than pon lo ile tum karbeng long tum mas kaun sila joint secretary Michael Timung bensi la si ke bang gilang dak tu weta ile tum ang di siang don si pen hamren hawar ma dak hamren branch secretary West Karmenglong district headquarter tame paching thu ko nang po aki mege choko phanile tum tawari nang po bidi sore chipi nang po lapen cherap chetu pensi le tum anso se paching thur po nang po